Ai dah, hari lah begoyo siang ini. Iwak dah katik makan. Sepeda dah lum ado nak melinyo ini. Sepeda ni dak katik. Sepeda nak main. Nak main mano, konco? Aduh, pening pala ni. Kau bejalan dulu eh, gitu. Syukur weh. Patah kaki. Dak kalu weh kan di depan ado rezeki kan. Kalau ado rokok-rokok sepeda-sepeda nganggur. Ini rezeki. Lan jago. Oi! Ai, budak ni nyata gawe nian ni. Wong dapet untung untal ke. Ai, dah untung lah budak tu masih baik, tinggalnyo sikok. Ndak tadi habis tu kau bejalan ndak baca ni.